Buen día, acá de nuevo, pero hoy vamos a hablar un poco de el bruxismo, porque el otro día justo hablaba con una médica, odontóloga divina ella, que me recomendó y está dando unos vivos sobre odontología, eh, y habló sobre el bruxismo y recomiendo. Entonces vamos a aumentar un poquito. Yo ya sé que di un poco de la parte cervical, un par de técnicas manuales, pero como me gusta y como soy kinesióloga holística, yo siempre trabajo desde los tres cuerpos, el emocional, el energético y el físico. Entonces voy a hablar un poquito de cada cosa. Desde el emocional, el bruxismo, claramente, estamos hablando de el apretar, la rabia, ¿sí? Sobre todo lo que tenga que ver con el chakra garganta, el chakra intelectual y todo lo que tenga que ver con el cuerpo-mente, ¿sí? Tenemos tres cuerpos, cuerpo-mente, cuerpo emocional, cuerpo físico, que es el de abajo y que es el segundo a la tierra. Entonces el cuerpo-mente, para ir de arriba para abajo, el cuerpo-mente va a tener que ver con toda la carga del día, ¿sí? Toda la carga del día tiene que ver mucho con la energía, porque la mente es lo que nos da la energía, ¿sí? Vital del cuerpo. Entonces, si nosotros estamos con la mente cargada del cuerpo, va a terminar con baja energía. Y cuando estamos con baja energía, como siempre digo, llegan energías bajas del exterior. Para que no lleguen energías bajas del exterior, uno tiene que estar con las energías o las vibraciones elevadas, por decirlo de alguna manera. Entonces hay que aprender a apagar el coco, básicamente. Hay que aprender a apagar ese pajarito carpintero que siempre está jodiendo ahí. ¿Cómo lo hacemos? Desde varias fuentes. Una, opción A, ir hacia la tierra, descalzarte y bajar a la tierra, o sea, apagar la mente diciendo que baje la energía a la tierra, que absorba la energía, siempre pisando en tierra. Opción B, escribir en un cuaderno todo lo que te hizo mal del día, ¿sí? Todo lo que eh, necesitas descargar o las cosas pendientes para no llevarlas a las camas, ¿sí? Eh, Opción 3, ponete a saltar la soga, ponete a hacer ejercicio, a descargar físicamente, ¿sí? Saltando o simplemente pataleando el piso, ¿sí? Golpeando el piso, descalzo mejor, como decía antes, muy unido al uno. Opción 4, meditar, ¿sí? Apagar, serenidad o simplemente quedarte en silencio 5 minutos y conectar con el doble cuántico, o sea, con nuestro corazón. Entonces lo que hacemos es como mandarle, ¿sí? De la mente le mandamos al corazón. ¿Cómo lo hacemos? Insisto, o escribiéndolo o simplemente haciendo una pequeña meditación entre introspección y diciendo, bueno, a ver, recordando lo bueno del día y recordando lo malo. Y lo malo es decir, bueno, lo suelto para que mañana se resuelva. Hay otras teorías que te dicen que tenés que abrazar un árbol y decirle al árbol que se quede con todos tus problemas. Entonces después de ahí, al día siguiente vas y se lo sacas al árbol y vas a ver que los problemas siempre van a ser menos. La parte emocional, simplemente que es pudiendo lograr esta conexión, entonces empezás a conectar con con tu corazón. Entonces ahí las emociones no van a haber emociones negativas, ¿sí? Tiene mucho que ver con la 1 y la 2, o sea, mente y emoción es parejo. Si apagamos la mente, la emoción va a estar más aliviada, ¿sí? Pero, por otro lado, podríamos tomar medio limón con agua tibia, podríamos laburar con el tema de los enojos, ¿sí? Entonces eso tenemos que trabajar sobre el hígado, que es la parte del cuerpo emocional, y lo podemos laburar, como les decía, así, o directamente con manipulaciones en el hígado, acariciándolo, comiendo menos carne, tomando más agua, ¿sí? También podemos usar energía, ¿sí? El que sabe hacerse Reiki, Aqualed o la energía que sea. Yo estoy por dar un curso de Magaus, también lo podemos hacer. Y después la parte física, ¿sí? Si hablamos de lo físico, la parte física sería toquetearnos y manipularnos. ¿Cómo nos toqueteamos? ¡Ay! Ese es mi pichonerito. ¿Cómo nos manipulamos? El otro día enseñé una técnica que era muy sencilla, con 1 o 2 dedos, pasar por debajo, ¿sí? Debajo de la mandíbula, desprendiendo con mucho cuidado en esta zona porque hay un huesito muy finito que se puede fracturar, el estiloides. Entonces bajamos ahí, aflojamos un poco, sosteníamos acá y subíamos para estirar toda esta parte,
¿sí? Recuerden ese video y si no, búsquenlo, está en YouTube o está acá abajo. Está insoportable. Y por otro lado, apretábamos acá, fuerte, ¿sí? Si apretamos los dientes vamos a sentir la tensión. Entonces apretamos ahí y vamos abriendo. Sostenemos 3 segundos, 4 segundos, 3, 4 veces. Esa es la regla básica. Podemos ir cambiando la tracción, ¿sí? Pero siempre vayan buscando el punto de más dolor, porque es ahí. Lo mismo pasa acá. Acá tenemos puntitos, tender points se llaman. Tenemos puntitos y pasamos, sentimos como la tensión del temporal. Entonces lo apretamos y hacemos lo mismo. Abrimos y cerramos. Esto ya lo expliqué. Pero vuelvo a explicarlo. Masajeamos por detrás de la oreja toda esta parte, como llevándola hacia atrás, ¿sí? Todo por detrás de la oreja. Entonces, laburamos estirándonos como toda la piel hacia atrás de la oreja, mismo el cuero cabelludo, ¿sí? Mismo podemos tomarnos las dos manos y hacer esto 3 veces, ¿sí? Siempre son 3, no mucho más que eso. Podemos laburar toda la línea de acá, quedó hermosa cada vez que hago esto y después hacemos un poquito de peeling. Por debajo, ¿sí? Por acá, acuérdense también de limpiarse o de abrirse un poco todo lo que era el borde de la clavícula. Podíamos trabajar sobre el esternocleido, lo sosteníamos ahí y simplemente movíamos la cabeza. Lo mismo con este, ¿sí? Vamos viendo que hacia dónde tira y ahí nos quedamos 3 segundos, 4 veces. Pero 2 técnicas muy hermosas, voy a ver si puedo hacerlo desde acá. 2 técnicas muy hermosas son las siguientes. Una, ahí vino la otra. Me tomo el pelo y para los pelados me tomo el cuero cabelludo y simplemente sostengo con la tracción hacia arriba. ¿Y yo qué hago? Me siento y estoy ahí. 3, 4 segundos, aflojo. Como llevar todo el cuero cabelludo hacia arriba. Aflojo. Mismo lo pueden hacer a la noche. Dios, tan insoportables. Mismo lo puedo hacer a la noche, antes de dormir. Entonces me voy a dormir relajado y mientras me pongo un poquito de música tranquilo, un saumerio si quieren, una velita, lo que sea, como para bajar. Esas cosas siempre nos levantan. Y la otra es, me pongo los 2 deditos a nivel de los agujeritos de acá y las manos abrazando como antes, ¿sí? Abrazando acá los dedos. Entonces pongo las manos ahí, las manos se sostienen hacia arriba, la tensión, no sé si la ven, es hacia arriba, sostengo hacia arriba y yo bajo. ¿Sí? 3 veces, 4 segundos. Todo eso va a liberar mucho la fascia, ¿sí? Estomatológica, que sería esta parte. Toda la parte de la masticación, que tiene mucho que ver con la postura porque se unen con muchos ligamentos al oído interno, con lo cual tiene mucho que ver con la postura, con el equilibrio principalmente y con los pies, con la raíz de los pies. Se relaciona automáticamente por muchísimas líneas de comunicación. Entonces, acá les paso toda la info que se me ocurrió hoy decirles. Debe haber mucho más, que me estoy olvidando, pero con esto van a estar muy bien. Beso. Y hagan la tarea del principio, ¿sí? Abrazo.